Okay, naimbaga bigat mo, ma'am. Kumusta tayo? San Nicolas, ang una, agad draman tayo, pero iti nakaibayugan itiya. Pagsinyalan, numero 3. Naimbag nga bigat mo Bombo Janice, naimbag nga bigat met dagiti amin nga agbibuya, iti ken nagdingdingeg iti Bombo Radyo Lawag. So dito San Nicolas kaasin Apo Dios, awan met ti napigsa nga tudo wenno angin man nga napasaran tayo ti nagpatnag kasi Bombo Janice sipod pa iti July 23 naka-duty kami. Awan met ti tudo kasi haan met pa nga kasjay ti epekto na kadatayo dito iumay ni Bagyo Emong. Wen, Bombo Janice. Okay, ma'am. There ka dito lugar nga dito talaga iso ikita ko na pagbantayan tayo sa sinista. Umaro ito na panatulog. Actually, ti kanayon nga talaga mabambantayan, di kita mat ayan ti kanayon nga ma-evacuate. Yes, kan di kita nagkandakan minti rescue operation. So, since idi 23 di sa nga kalman, nabagaanan dagiti opisyales ti barangay, kastapay dagiti met kanayon nga ma-evacuate nga ag-evacuate dan. So, idi kalman, nagpa-meeting ni Mayor Bonwan, kadagiti amin nga members ti MDRRMC together with the barangay chairman. Nuhan man nga nako umay digiti apo nga kakapitan adamot imbuon da nga representatives da na ipagunam-gunam ti panaka-implementar ti preemptive or forced evacuation pursuant to Municipal Ordinance number 2012-09. Kasi Bombo Janice, at dati ordinansa tayo, iti munisipyo, may panggap iti preemptive or forced evacuation. Naipagunam-gunam pa'y tay liquor ban ordinance kasi adamot pa'y ordinansa may panggap iti panakapawil ti panaginom ti nasanger no kastoy nga adda umay nga kalamidad. Tapos naibagadan nga talaga nga masapol nga digitay low-lying areas ma-monitor, digitay talaga nga ma-evacuate isudan ti i-evacuate. So si di kalman addan upat nga pamilya nga ni-evacuate. So usually dagiti nga talaga mo digitay sipud pa idi agpapa preemptive evacuation tayo isudan digitay ma-evacuate. Yes, kasi ti ayanda, like for example, di may isa nga pamilya kat iti barangay 3, asi dagtidike. Dati mo talo nga pamilya iti asi dagti Rangtay Gusing, iti barangay 16 Payas. Kasi no once ngamin nga umato ti danom, kadeto Rangtay Gusing, iti creek, iti Payas, apektara na mo ti ayanda nga lugar. So, iti rabi evacuate ni ita. Ma'am, napan dati barangay 16, iti flood control, awan epekto na ka dito sa barangay ko, di ba na pero So far itata, makuna tayo nga awan pay. Kasi nga rod kat awan mo't pay titudo nga napigsa. Ngem no kas pagarigan ta at natudo nga napigsa. Iso ti firmi idi mapasangasangan dito nga bagyo, Bombo Janice. Iso nga napanpay nag-monitor or nag-ocular inspection dagiti kaming ti Sangguniang Bayan. Kadwada ti DPWH kante kontraktor. So ti inubrada dan samot inubrada jay nga sang no kaspagarigan medyo hanunay ko mga hanunay nga maapektaran kaso narigati nga maibagata dito mo ti ammon mo kasanat kapig sa titudo. Kasi di nga naperdi nga flood control talaga nga ijay paadati parte na nga asid ti balbalay naggadday. Iso nga nagisarita ti munisipyo kadigiti babaen kadigiti opisyales tayo nga ikanda ti salang protection dagiti balbalay nga in kaso nga napigsa ti danom nga talaga kat medyo di nga min sigurado baka madamdam kat maianod mo ti asidag nga balbalay ijay. So iso ti may isa nga banbantayan pa ti barangay kan ti munisipyo ta nukas pagaligan ta dumakkel nga talaga baka adda nga adu ti maapektaran o Bombo Janice. But just in case ang nakaredy na iti evacuation sa barangay When Bombo Janice ti impagunam-gunam mi kat umuna ti barangay.
And then sumaro no kas pagarigan laeng nga need talaga kasi di ba last resort tayo dagito eskwelahan. So since hanmat nga kakasya nga adu ti ma-evacuate iso nga barangay tayo laeng ti yun una, and then naadamot nakasagana mo ti mini cultural center tayo nga isut mabalin tayo mga pangipananpay no kas pagarigan man umado laeng ti agbalin nga ma-evacuate iti ili tayo nga San Nicolas, Combogenes.